Jesuh lei par ih a rat ah khan leilung pawl nan tidai a thaw lo tuk, vanlam tidai, vanram in tidai thar a run keng lo aw. Milai nannih nan rawl cu ṭha lo, kei vanram mi ka si, vanram bu tiah vanram bu kha hran a keng lo rengreng. Milai ei mi cekci ei. Nangmah le keimah vek cekci taksa nei in leitlun ah a um ei. Cumi ruangah u le nau le nu tuizan ah Jesuh taksa ih a um kha, taksa nei ih a rat kha, a ṭulnak san nang le kei cu hi kan taksa thi thei hi sual lamah si nawn loin felnak lamah thil ṭha tuahnak ah Pathian lam ih kan nun ve theinak ding hrangah a taksa in leitlun ih a ratnak san a si. Ka cing lai mi pakhat ih relmi thungai a si hmang. Kan Laimi Falam sizung ah dam lo zetin a um ih zu duh tuk si. Sibawipa cun, "Tlangvalpa, na thin a ro thlang a si hi si thluh, zu na in bet le thih si mai," a titu khal cu sibawi doctor a pui si hmang. Piat ta tuk. Zu in le thih, zu na phiat ih ṭhate kan lo zoh le na dam tla na dam thei. Sibawipa cun, "Tlangvalpa, zu phiat ih dam maw na duh? Zu in thotho ih thih." Cucu si mai hril ding. Hmaisong tuk. Ti ngiau tein a mit ih thawn ve, "Sibawipa, zu in ringring ih dam ka duh," a ti. Taksa hi, taksa hi a va thui em. Taksa hna in rundam thu cu kan ngai ih, taksa ruah theinak in kan ruat ih kan thei thei ih, Bawipa Thlarau Thianghlim ih zarah kan thinlung cu onsak in a um ih, a si ngai Bawipa tiah Jesuh cu rundamtu le Bawipa kan cohlang ih, in rundamnak te cu kan vun cohlang ih, kumkhua nunnak kan nei mai ta hi a va sunglawi lawmmam em tiah. Ka thusim dingmi thlarau hna in rak ngai au ti tla kan ti aw ih, a ziang thlarau hna in ha nan beisei ka thei lo. Taksa hna in nan ngai lo ah. Taksa hna in kan ngai ih, aw, u le nau le nu, curuangah milai taksa thinlung thlarau a pehzom awknak hi a va nasa lawmmam em. Tuizan ah taksa ziang ser lo nan um pang maw? Baibal Cathiang in simmi hi a sunglawi tuk ka ti. Sual lamah cun thi ih felnak lamah Bawipa lam ih kan nun theinak dingah a taksa in kan sualnak hmuahhmuah cu in phurhsak lo a ti. Bawipa hmin sunglawi ko seh. Amen. Sual lam ih kan nun ringringnak dingah a si nawn lo. Felnak lamah kan nunnak dingah a si.